Mu mategeko arico twita procédure administrative mu vya leta hari ico twita le principe de la continuité de l'État. Rero hari ingingo yafashwe igihe Pierre Nkurunziza yaramutswa igihugu, hagaca haba iyindi ngingo ifashwe ubu haramutswa igihugu Evariste Ndayishimiye. Kuri abo bantu b'abanyagihugu ntihategerezwa kuba amadidane, kuko naho hoba haje uwundi mukuru w'igihugu dukurikije iyo principe de la continuité de l'État, babandanya bubahiriza ingingo yari yafashwe nziza kuri abo banyagihugu. Ntibashobora rero ko haba ingingo zibiri zivuguruzanya kugira bagume mu ngorane nk'izo, badafise iyo baja bakabura shinge na rugero. Bategerezwa kuba bari mu kuri kwabo no mu bubasha bwabo hisunzwe ingingo ya mbere yari yafashwe. Rero nico ayo mategeko avuga mu vya principe de la continuité de l'État. Bategerezwa kuba bafise uburenganzira bahabwa n'ingingo ya mbere yafashwe, kuko ntiyoshobora kuvuguruzwa n'iya kabiri. Rero kugira izo ngorane zose zihere hatogwa umuti, nuko Buseko itegerezwa gutanga umuzibukiro kuri abo banyagihugu bamerewe nabi, canke naho leta yonyene ikagira Buseko kwaho hantu hasubizwa abanyagihugu. Niko hoba habaye inzira nziza n'ubutungane kuri abo bantu. Rero kubona ingingo yari yafashwe ubwa mbere itakurikijwe na leta y'ubu, eka n'ingingo yafashwe na leta y'ubu ikaba itarakurikizwa haciye umwanya nk'ubu, ni ibintu rero abanyagihugu bashobora kwibaza ati mbega twe twabaye abande, ubwo ntitwahebwe kubera tudafise inguvu, tudafise amafaranga akwiye nk'uko iyo sosiyete iriko ikorera hacu yoba ifise amafaranga ku buryo leta icagura isosiyete gusumba abanyagihugu. Rero n'ibintu umuntu wese yoca yibwira. Rero leta yo kwikubita agashi ikagerageza kuzuriza abo banyagihugu bakaronka ubutungane bwabo.